Amanah almarhum Allahummaghfirlahu Abu Lamkawe, mantong teuingat lôn hingga deungon uroe nyoe, geupeugah nyoe bak lôn thon 2012, watée lôn neuk meunikah baroe jih. Lôn jak lakée idin bak Abu. Lôn jak dari Mudi lakée idin. Dan seuréng Abu ata nyan neupeugah, kheun Abu, "Hai Teungku Yakub, tanyoe tamita dara barô, tamita linto barô, tamita jodoh, tamita judo, teumasok piléh peumimpin dalam gampông, dalam nanggroe, bék sampoe geutanyoe lheueh tameunikah, lheueh seuleusai masalah peumilihan, bék hi geutanyoe lagée lumo kabom boh meunjée." Nyoe ka meuninggai almarhum. Tapi bahasa gobnyan nyan luar biasa. Gambaran kehidupan nyang gobnyan bi nyan bisa dipahami oleh semua kalangan. Piléh dara barô, piléh linto, piléh peumimpin. Bék sampoe lheueh tapiléh, peureuséh tanyoe ureuëng piléh lagée lumo kabom boh meunjée. Ilôn hana kuturi boh meunjée, kudeungoe nan sagai. Gampông droen le baroe na? Le meunjée gampông droen na? Ha, na gampông baroe, gampông meunjée. Ha, kiban hi boh meunjée, gée baroe. Ha, le tincu panyang-panyang na gée boh timon. Ha, na. Jadi boh meunjée nyan ilôn lôn deungoe-deungoe na boh meunjée. Bak ih hana lôn turi. Tapi geupeugah lé ureuëng nyang geuturi, bak boh meunjée nyoe ada keulebihan dan ada keukurangan. Ureuëng jameun watée sakét geuh hana mangat babah, meuriang, peurakeue babah, kareuna hana seuhat, nyan biasa lupah bu ngon boh meunjée. Geucok, geuték-ték, geuboh sira, geuboh campli, geulawok-lawok, geupajoh, leupah bu beu. Dum ukoran peurakeue geuh, leupah bu. Pakon leupah? Nyang keudub nan masam. Phét babah, ék ipoh lé masam boh meunjée. Geupeugah, bék sampoe tanyoe lheueh tameumiléh, lheueh tacok judo, peureuséh lumo kabom boh meunjée keunan Abu Langkawi, Allahummaghfir lahu. Nyan lumo teuka musém boh meunjée han jak meurot. Iwét-wét iyue bak meunjée. Meunyoe bèe wangi, leubeh wangi bak boh mancang ataupun boh kaini. Rab-rab sama wangi lagée boh kumbang. Maméh harapan. Masam keunyataan. Dubna masam boh meunjée, lumo watée rumpok boh meunjée nyan hana ilieh, hana ipajoh bacut-bacut, ban saboh iab ikabom, lôt laba hai. Watée ikab boh meunjée nyang na lam babah, ukoran masam, bék ilée tapeugah tanyoe ureuëng lumo teusét lidah. Ét na tubai lidah lumo, ngon HP nyoe tubai lidah lumo. Tapi masam boh meunjée teusét lidah itreun ié mata. Nyang hireuen teuk han diulée. Masam-masam that. Ineuk ulée sayang keu maméh. Na maméh, tapi hana teupat. Pat iduek maméh hana teupat. Aléh kareuna lewat masam sehingga meurumpok maméh. Piôh sagai maméh, tapi maméh that. Sayang keu maméh han diulée. Ineuk uet han lupah, ineuk ulée nyan pih masalah. Keujadian bak lumo meutuwah nyoe, ikabom boh meunjée dari phon italeuem sampoe ngon meugreb uroe han irumpok meurot. Kabom iéh na imamoh lé ipok teusét lé lidah. Nyoe meunyoe teumpat nyang tanyoe piléh lagée boh meunjée, mangthon nungku pih takabom. Treb mangthon nyan. Nyang ka takabom, nyang ka tapeugah, ikée han kupajoh lé boh meunjée. Nyan peureuséh lagée ureuëng salah target bak geumeukawen. Tanyoe cuba, tapike lakoe jameun mamèh, trok sajan lumueng geutanyoe ka boh meunjée. Na peue takabom-kabom, takulom-kulom, tarugom-rugom, taneuk ulée hana lakoe laén. Oh, taneuk uet, han teuuet peue laén. Ka keuh takabom nyan seupanyang udeb teuh. Meunan sit tanyoe lakoe, meunyoe roh dara barô boh meunjée. Nyan lagée leumo jipeujeuet teuh. Ha, meujak-jak lagée arwah jih. Keuteunangan tan lé, phét that. Meunan cit bak piléh peumimpin. Seumoga calon peumimpin tanyoe tidak menjadi boh meunjée bagi masyarakat. Beurangkasoe. Nyoe malam nyoe tema geujok keu lôn serba salah. Kita mesti memilih. Kita pilih siapa? Memilih mesti. Yang kita pilih siapa? Calonnya ada dua. Pilih antara yang ada. Hana tawaran laén. Sabab nyoe tawaran. Ilôn nyang hana pakat cara meutuwah tieb malam lôn peugah tameudawa. Kareuna phon-phon laju, phon-phon teujadi peuncalonan, phon-phon peuncalonan ureuëng geujak calon droe geuh, ureuëng nyoe geujak calon droe, ateueh kurusi nyoe cit phon ka lôn peugah ata nyoe. Lôn ulang haba almarhum, almarhum ayah. Sabab lheueh keujadian meuninggai almarhum na meurumpok beuet ngon lôn sigoe, ka lheueh lôn peugah watée nyan. Jangan sampai terjadi lagi dalam kehidupan masyarakat Aceh musuh dalam pilkada, tetapi kita bersaudara dalam demokrasi. Bék. Meunyoe ka tameusaudara, bék tameumusoh. Hentikan apa yang telah terjadi. Kalau kita ingin mendapati kebenaran, maka hilangkan keangkuhan. Bék meunoe, ku bék lagée kheun awak Padang nah, ambo la udang laén kapitieng semua. Bék nyoe tutong, nyoe tutong ureuëng teukabu. Kheun ureuëng tuha, hana meunang ureuëng beuhe, hana talo ureuëng saba. Nyan bahasa ureuëng tuha. Hana meunang ureuëng beuhe, hana peureunah talo ureuëng tem saba. Sabab ureuëng beuhe lewat beuhe sok mok. Angkuh. Kita tidak akan pernah mendapati kebenaran kalau kita masih mempertahankan kesombongan. Kalau kita ingin mendapati kebenaran, maka ingin memperjuangkan kebenaran, maka kita harus siap berhadapan dengan segala macam cobaan dan rintangan. Nyoe resiko. Resiko udeb tanyoe nyoe. Meunyoe ék tapeutheun resiko, tanyoe akan geubri raseuki lé Allah. Raseuki geutanyoe karena ridha Allah, karena kita menjalani wasiat Rasulillah.